Kurang kompak, kurang kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, masih belum ada. Depan titik, nggak moped. Jârèya, Nenek. Iya, iya, iya. Soleh, ya. Oke, kali ini sebelum Bang Uus mulai, Bang Uus mau nyanyi juga. Walaupun cuma pelawak, ya sedikit-sedikit bisa nyanyi. Teka dapet salebut, narèma bhâi, ya. Lagunya Terhanyut, Yuk Barata Music. Lanjut. Kita bisa hadir di sini tidak sendirian. Di sini ada teman saya. Yuk, kita sambut untuk Cak Ramon. Tepuk tangan dulu. Ya, masih tak meninggal Cak Ramon nih, ya. Dia Cak Ramon ini. Ampun, ya, cerita. Udah gini, ku mangkèn cuci lancar. Wah, enga' Bapak Kepala Sekolah. Oh, iya, iya, iya. Nah. Coba dulu. Sekali lama, coba dulu. Loh. Suara anakku. Bagus. Wah. Masya Allah, alhamdulillah. Bârâmma iyâ, bos mana? Abit ta' katemmo. Abit. Umur 21 taon. Bârâs, Kak. Bârâs. Aduh, alhamdulillah. Tak ya, tang, terus dia nyapok. Gigi tek-tek kan ngabak nang opera. Ukuran deman. Wong mabuk. Wong mabuk. Oh, ya, boh, jadi pulang mereka deh. Halo. Ada juga. Aduh, alhamdulillah. Apa sih, Sob? Ibu mabuk paling nekos. Ada kan ibu, mana-mana bilo. Ya, sampeyan. Santrian kamu. Oh, sama. Santrian. Ya Allah, ya, kurang mabuk. Apa mabuk? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bagaimana kabar? Baik. Sama-sama. Alhamdulillah. Aduh. Ya, kok aja ubin-ibin. Mabuk dulu, ya. Nah, nah, nah. Udah. Nah, apa mau kerja nyaman? Abit ta' katemmo ya, Lè', ya. Yo. Alhamdulillah, ada dapat ketemu Pak Sugino. Pak Sugino. Engko' ghuna Pak Ade ketemu Pak Sugino. Jadi, ma. Empok dia. Oh, tape? Iya, juga. Iya. Mulai bensin. Pak Sugino. Wah, makan. Wah, anu ya, Dek, Ramon. Gimana, Bang? Makan. Itu pokoknya. Hah? Ini 100 kok, Pak. Iya. Masya Allah. Ya, paling pancing-pancing lawak. Ini pribadi itu ya. Hah? Pribadi. Cuma-cuma. Jadi berempat. Kita tuh mau bilang. Pare lah kan dia. Hah? Engko' bâi kalau mau kayak ibu. Iya, ibu lain aja. Di mana? Pasar Prajegan. Wah, boleh, Cok. Boleh, Cok, temen nyambi tas. Aja deh. Bos, yang nyambi tas, pancen ibu Laila manèka, Bu Cipto, ya. Iya. Pas neng kok, "Mbak, Kè Uus." Kè Uus. Èngghi mawon impian jhâ' kaulâ Uus. Ghânèka kakang agettong. Kakang agettong. Iya, tak kira kamar lu aja. Kan nyambi tas. Iya. Pas tangan ngasih kanan mau masuk ke tas. Wah, aduh. Aduh, paling anak bâ'na, ya. Iya. Mungkin lah, èka niat. Paling Uus salawat, udah nabi sing paling. Iya, paling di paling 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 dong. 100. Tuh, ya apa kamu sedikit ngeberani 100, Bang? Ya, lu ini mau masuk. Wah. Sè jelas ya, 500 ya. Ah, mampir 500. Masuk ke tangan, aduh, lu. Wah. Sapa? Ya, baru ya. Sapa mau mabok, paling mabok. Wah, paling sakone 750. Mampir 750. Pas kita jebrok, langsung. Set. Aduh, 1 juta, Kè. Ah, ngala' tisu. Dia mulai nanti lagi temui gua, Mas. Mari, Bang, ada masih buang celana. Mata tolong, Us. Sapa nolonga? Ih, Mas. Ah, Acen. Tak kalah apa? Gua iya, ya, bilang gua lah, ya. Arèya malam satèya acara pernikahan antaranya Arèya. Kemma. Ya, ya, udah, udah gini. Ada mana? Melinda. Melinda. Dwi Permatasari. Dwi Permatasari. STP. Bi Pratu Rizky Hidayatullah. Mudah-mudahan mempelai berdua dhâddhiyâ kamantan sè sakinah, mawaddah, warahmatullahi wabarakatuh. Mak, kamu tidak warahmatullahi wabarakatuh. Maksudnya? Warahmah. Tak usah warahmatullahi wabarakatuh. Ghellâ' ngoca' kamantan lakang kok. Belum aja. Mas Ramon. Hah? Napa, Dek? Nèka biar menunggu. Kaulâ kabâdâ ka Gus. Apa? Gus, suarana nyaman. Soro nyanyi itu aja. Wah, dia guru kok nyanyi, masa tak tahu? Aku dia punya si tepuk tangan. Maksudnya iya, kan aku musisi. Ya. Jadi jelas kan aku musisi. Hah? Suara tak nyaman, bukan nyaman, buat ketemu dia. Iya. Ah, tak ketemu. Tapi mun tadâ' musisi, ketemu aku dina suara benar. Nyaman apa enggak? Aku musik. Iya. Ya, maksud nyaman. Iya. Makanya mana? Lagu apa sih, Ben? Apa? Nah, siapa? Cuma dulu, loh. Disunus. Ya. Dia tahu kok akan lengkap lagu Disunus. Iya. Ah. Wah, lagu gadis Malaysia. Oh, gadis Malaysia. Allah. Orang mau tahu, Diki, bisa nyanyi. Saya jelas mempelai berdua. Iya. Iya. Iya, mempelai berdua mon ta' lempo, mon ta' kaso. Coba dia boy, contoh juga kaburu sini nggak kamar, ya. Aku udah kampung. Masa? Kalau ada pernah nyanyi, enggak, enggak bicara. Oh, enggak ada mah, ya. Enggak tahu. Apa, Pak? Begitu. Ini kok boleh lah, ya, ini kok ikut. Ini anu, kompoi, kompoi kok anu, apa? Enggak, enggak, itu kayak apa, Pak? Kompoi yang sudah gini, dia gitu. Mau ngapain? Iyalah. Bapak nanti kompor. Keluar. Kok nasi lagi mana? Agak bilang kita. Mana datang lu? Ada apa, orang? Oh, iya, sampai mati-mati orang ya. Wah, apa ini masalahnya? Ya, lah, ya. Ini kompoi. Kompoi pergi ke rumah, ya. Ya, mana aku tak usah melengok. Rumah kering. Oh, ya, tak usah kerjain, ya. Ada yang beli ibu. Eh, ini untuk kita tuh, Pak. Memang. Buat tahu aku mantan, nah. Ya. Kan angkatan, kan? Iya, angkatan. Oh, iya. Saya nyama Rizky. Rizky. Iya. Jadi tentara gampang. Iya. Gampang-gampang, di atas sebenarnya macam-macam benar. Masya Allah, sè penting tahu baris, benar. Baris itu baris, benar, ya. Belum, ah? Oh, sudah acara apa, benar? Baris pun baris? Iya. Bisa nunggu? Tuh. Tuh. Iya. Mungkin aku bodoh ini. Wah, daftar aja, Pak. Iya. Nah, kan wah, tentara, aku bodoh, wah. Ya, tak ada, aku nih. Pokoknya, macem-macem, betul-betul. Iya, iya. Carana baris berbaris, ya. Anu mau ngucap. Ya, komandan yang mau ngucap. Iya. Siap. Gerak. Anu jadi guni, ya. Iya. Butuh disiplin. Om, enga' Rizky dia, umpama la ngucap siap. Jadi guni, ya. Umpama, ya. Oh, iya, tegap, tegap sempurna. Maka pada sè binè' iku dâ' orèng. Iya. Anaknya kalau mobil neng-neng. Iya, mula pun siap. Oh, iya. Umpamana engko' pun siap, patè' nyancer umpamana. Nyancer umpamana. Nyancer tes umpamana. Neng-neng, kudu siap sempurna. Pasti om siap tes. Tak masalah. Engko' ya, go. Lah, boleh aku nih. Mama pas èsalbet betes. Lowang sakilo. Iya. Tak apa, ya. Kalau mau jadi apa? Mengira betes lowang, no. Iya, yang mana kedisiplinan? Iya, disiplin kan lu mengira belum pakai guru, no. Jadi lah kata mungkin kan. Iya. Tapi mulai istirahat. Jadi kamu kan minta istirahat. Wah. Iya. Waduh, boleh. Kok oleh? Itu dia, ya. Kan oleh. Oleh. Mulai istirahat. Sabelumnya benar alat, ya. Iya. Tes dulu, Dina. Oke. Iya, sabar dulu. Oke, ya. Iya. Mana kok komandan, ya? Ya, bos, model apa komandan? Ya, jadwal model apa lalu, dulu, ya, ya. Mana kita tentara di sana aja. Lu kok setem beremah, ya? Wah, pas ada di situ, Mang. Oh, di situ, Mang, ya. Mana lawan di komandan, nah? Komandan. Oh, mama, dia, mana? Wah. Masuk! Siap! Gerak! Wah, ini kompoi. Embi'na nyang sala. Iyâ. Siap! Gerak! Jongkaran! Gerak! Tegak! Gerak! Istirahat jemaat! Gerak! Ai, luwang tong di gopoy. Siap! Sangkalan! Gerak! Ya, kakè bâli ngènè itu, kudu pasukan benar. Gerak! Gerak! Hormat! Gerak! Capo' hormat, geger. Tegak! Gerak! Istirahat, hormat! Gerak! Ah, berubah mikir lah. Oh, bahaya aku. Siap! Jangkana, gerak! Stop, gerak! Itu loh, ya. Jangan komandan bener. Berhitung. Satu, dua, tiga. Berhenti. Empat. Ai. Lima. Gerak. Aduh, aduh, aduh. Udah jadi gompoy lah. Oh, bahaya. Siap! Gerak! Siap! Gerak! Siap! Gerak! Eh, siap! Karena siap, dan jangan anak, kakak dia, dia. Ada kasih kakek, mon. Sama ini dia, kalau kekeh itu, kan, kalah, boleh, kalau ambil orang lain, itu poin ada, ya. Buat cerai yang minta are. Meskipun dina kadhi wong mending maèn, mangkana mon latihan ya rèya, kodhu paceppet. Sebab apa-apa kan apa Agustusan. Iyâ. Kodhu paceppet latihan bâ'na, ya ta' bisa, Jo. Iyâ, iyâ. Ya, latihan biar tentara malolo ngajhi rèya, wan. Mon arèya, wan, jâ nyama Rizky, kok. Yo, iyâ, aku. Pertama, renang, coba. Iyâ, renang, ya. Iyâ. Pas marises-marises, ta' ollè. Ta' bisa. Kodhu sehat, jantung ta' ollè rokok, ya. Iyâ. Itu nggak ruang. Maju kuning ngabuk, kenapa? Gigi. Hah? Gigi. Iyâ. Oleh dia kata kerja. Gigi, masa iki bodoh juga. Hah? Gua tak tahu. Itu gigi. Gigi. Saya bilang ini TikTok, Pak. Ini TikTok, Pak. Olok, olok. Yuk, kita sambut para hadirin yang berbahagia pada malam hari ini. Kita sambut JJ. Yuk, tepuk tangan untuk JJ. Oh. Asik. Ah, burung pamajel, Pak. J. Mon arèya bânnè JJ bâ'na. Sapa? Jojo. Apa Jojo? Arèya JJ kèngèng langsing. Iyâ, bener. Sithik mana deh, si motor, si motor nanya. Tarik, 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 ini. Kok ini namanya monggo? Pasang lagi. Pasang, Gus. Pasang, Gus. Mau aja. Pasang, Gus. Mana? Pasang, Intan. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ada yang temu, ayo. Pasang, Gus. Yang ada yang ganteng. J, J biasa, Gus. Ayo, ada Kak. Masa udah. Jadi ke banyu mau mana? Oh, iya, iya. Ayo, ayo. Aduh, Pak Us, Us. Hop, hop, jangan, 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 jangan. Udah lah. Sengaja, sengaja nih, Bos. Eh, ayo. Eh, ayo. Bân, bân, bân. Baik. Pada pas 100. Hati-hati. Ya, boleh lecet, Bang, dok. Bân, bân. Iyâ, mon iyâ kiloan bân kintalan. Eh, terus, terus, terus. Bân, bân, terus. Ya, saya manja. Kak, makasih ya. Eh, Bu. Iyâ, iyâ, sing kempona. Balok, bân. Tempo. Ya, halo. Halo. Iya, sama-sama, selamat. Eh, di, anjing ya, bener. Lapor. Lapor. Boleh ya? Tembok. Tembok. Lecen. Bânnè lecen, pandâ' tenang, ah. Oh, ya, nyapa, ya. Iya, itu apa, apa, ya. Ayo, ayo. Aduh, aduh, aduh. Aduh, eh. Apa, cepat kenal, bot. Marah, marah. Biasa, cewek manja. Yo, ya, manja dulu, ya. Pas. Satu, dua. Eh, ya, ya. Potong ngaleng-ngawen. Dia manja, manja, manja. Iya, nang, nang, terus. Kok ini, nang? Sama, oke lah, oke lah. Ini, nang, salam, ayo. Ya, pasang, Ale. Pasang dulu, pasang. Ya, sakit lah. Sakit lah, kayak ngono kali. Pasang. Terus. Oh, jauh, jauh. Macam-macam dia kan. Iya, man, jatuh ya. Bagian apa? Pasang, Dek. Pasang lagi. Apa, buat nyaman? Mbak tahu, sekarang hanya. Enggak, dia tahu ini ngetek, nggak jelas apa lah. Apa, malah hebat, ya? Coba lah, Esa. Wan, masang apa sing minggu apa, Wan? Masang sepatu. Lah iya, masang apa, Wan? Satu salah aja, tak mau ngetik, Wan. Oh. Pasang. Ini aja sampai ke suami ya. Lah, jadi ya, masang. Mana, Wan? Apa tuh, ini, oh, iya, aja. Jadi ya, masuk kawasan. Wah, ini masih kacau, dia ini. Sini lah, Wan. Ya, banyak sih. Udah, terus ya, Dik. Apa, apa, apa? Terus ini, apa, ya? Apa, apa? Ya, jadi kamu mawon, ya. Ya, kan? Tidak bisa. Iya, kan, mau nggak terus ini. Udah, anu, dia, Pak. Kenapa? Bagaimana, Pak? Apa, Pak? Anu, mau kenalan, ya? Oh, iya. Ya, ya. Iya. Sapa malah kita iku, Pak? Oh, Jeje kan tak jeneng iku, Pak. Oh, Jeje ning YouTube, iya. Ya, saya gua sekarang. Aku nggak pernah nenang. Malah saya main cicilan kita gua ada. Jeje wah YouTube ada, di TikTok punya. Dia sama. Dia apa, Dek? Kulo, anu, artis. Artis. Yang mana, Mas? Yang mana, Dek? Yang mana kulo? Iya. Terus kenalan apa? Oke. Kulo masih setahun nih kami, ah. Apa? Ada tek, ada tek kene kagak lu. Sing tuaan dulu. Terus kenalan aku udah sih, cuma biar. Miniwati. Hah? Miniwati. Apa? Misnadi ya. Miniwati, mini lagi ini. Oh, ini deh, ini pun mini ya. Iya. Kenapa, Dek? Miniwati. Kula mini waktu. Ya, Dek. Miniwati. Miniatur. Miniwati. Mini bola. Iya, bola sampai mini, luar negeri. Siapa? Nah, Dek. Oh. Rohmaini. Kula Rohmawanto. Ya. Rok mini. Rok beddhâ'. Rok mini. Ah, rok suwak. Beddhâ' bân suwak kan lambâna kan, ya? Ya, ta' patè, ya. Sè nyaman, ya. Sè teppa', sè nyaman, Dek. Sè teppa', sè teppa'. Iyâ. Wena. Sè? Wena. Wendy. Wena. Weno. Wena. Wesi. Sè sopo Wena? Ada Wena. Jenny. Oh, Seno. Jenny. Bahasa apa ya? Jelo, jelo. Jenny. Ah, jeleng. Terus aku bikin meleng aku ya, gini. Nyaman. Nyaman, nyaman daging, nyaman daging. Oh, nyaman daging. Iya, nyaman daging. Nyaman daging, nah. Iya. Kok sampe? Timur. Kok sampe? Kokot. Babat. Hei. Wah, mon kokot tidak sè cocok saja. Wah, itu cengkol. Dasar ning cengkol, ya. Tadi yang punya BMK. Sè teppa', nah, ya. Apa? Oh, nyanyi, nyanyi, nyanyi. Nyanyi. Lah, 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 marah. Bân, saya tak tahu. Bân, bân, orang tuan, ya. Nah. Bân, lah, kau bener TikTok, kawan. Dia tahu. Wah, saya terkenal, ya. Joko Tingkir. Ah. Joko Tingkir ngombè dâwet. Hei. Jhâ' dipikir maraè mumet. Jhâ' dipikir. Joko Tingkir ngombè dâwet. Jhâ' dipikir maraè mumet. Asik. Apa ini kan? Nah. Iya. Pangarana nompa'a Honda, arè toju' rosak lapana. Pangarana noro' adhika, sakèng tako' bulâ ka eppa'na. Iya. Banyak. Banyak. Lah, kan ini juga iya, malah nanya. Sopo Kir-kir? Joko Tingkir sih, Sopo Kir-kir. Kok nggak ini bini, Wak? Ini lagi TikTok, Wak. Joko Tingkir ngombè dâwet. Jhâ' dipikir nemani ruwet. Joko Tingkir. Wah, sopo Tingkir? Sopo Tingkir? Sopo Tingkir? Tingkir. Joko Tingkir. Ngombè dâwet, jhâ' dipikir ngarani ruwet. Pas Joko Tingkir, ngombè dâwet. Ngombè dâwet. Cuman dia cepat. Mangkana, aja, Pak. TikTok sambi tèngghu, YouTube sambi tèngghu, Joko Tingkir bânnya' sè bisa. Masa apal ghârâmma, wè? Kan tolus. Joko Tingkir ngombè dâwet. Arè santak lopot. Dâwet. Mangkana dâwet, dâwet. Dâwet, rowa sè yeno. Dâwet. Sè mangkui rowa. Joko Tingkir ngombè dâwet. Sok dipikir ngarahi ruwet. Joko Tingkir ngombè dâwet. Sok dipikir ngarahi ruwet. Pangarana nompa' adhika. Honda. Honda, Honda, Honda. Pangarana nompa' Honda. Karè toju' ebbânna tèpa. Terus, terus. Ayo tempel ghâllu. Lu mon la tèpa mana? Iya, Bang. Lima kali kan. Iya, Bang. Lima kali kan. Nyanyi lain. Nyanyi lain. Makan saja. Ngakan salad teppa' ka pao. Ngala' katis èsabâ' è ghentong. Masa dhika ta' tao ngèko uus tanangnga buttong. Aduh, mabuk ngarang, ya. Saya nyanyi nyaman, Pak. Lagu-lagu. Lagu pop. Iya, pop. Lagu pop sè laju. Apa? Dol Sumba. Lagu Dol Sumba. Dis, tak, dus, tak, dus. Kalau kamu datang bulan. Ya. Kalau bulan bisa ngomong. Oh, ini kalau kamu datang bulan. Aja ke bulan orang bulan. Ndak apa-apa, ndak usah, ndak usah nunduk, ya. Arèya nyanyianna Dol Sumba ini datang bulan. Ah, datang bulan. Saya tahu. Mon dâteng bulân, ya, dua bini, jâ. Iyâ. Kalau kamu udah, oh, dâteng bulân iyâ, ya. Emmin. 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 Iyâ, bâ'na vitamin, kan, ya. Dah. Ngala' dinna' ka Sugiarto, Pak. Jadi, banyak amat. Hari ini. Ya, uluncur ka kolè' ka kabbhi. Ya. Ulun kolè' ka kabbhi. Sabar. Guluna hari ini. Hari ini saya umumkan datang bulan. Ada bulan kok. Coba, enggak, jangan cari. Biar napa, Dek? Bagus lah, kan?